Sinon plus, qui est pensé à travers mes yeux. Signature tout ce que je suis rappelé à lire ici, frais et varec, qu'apporte la vague. La marée qui monte, ce soulier rouilleux, vert pituite, bleu argent, rouille, signe coloré, les mythes du diaphane. Mais il ajoute dans les corps, donc il les connaissait, corps avant les connaître colorés. Comment? En cognant sa caboche contre, par bleu, doucement. Il était chauve et millionnaire. Maestro di color Casano. Limite du diaphane dedans. Dans quoi? Pourquoi dans? Diaphane, diaphane. Si on peut passer ses 5 doigts à travers, c'est une grille, sinon une porte. Fermons les yeux pour voir. Steven ferma les yeux pour écouter ses chaussures broyées bruyamment, goémons et coquilles. Il n'y a pas à dire, tu marches bien à travers. Oui, une enjambée à la fois. Très court espace de temps à travers de très court temps d'espace. 5, 6, Nagenander. Exactement. Et voilà l'inéluctable modalité de Louis. Ouvre les yeux. Non, sacre Dieu, si j'allais tomber d'une falaise qui surplombe sa base, si je tombais à travers le débat des Nander, inéluctablement, je m'arrange très bien d'être comme ça dans le noir. Mon sabre de bois pend à mon côté, tâtons avec. C'est comme ça qu'ils font. Mes 2 pieds dans ses bottines sont au bout de ses jambes. DB des Nader, ça sonne plein. La frappe du maillet de l'ode des Logos. Suis-je en route pour l'éternité sur cette grève de sentiment? Cric, crac, cron, cron, monnaie de la mer sauvage. Daisy le Magister. Ils connaissent bien ça. T'en viens-tu pas, sentiment, Madeleine la vache? Tu vois, le rythme prend corps. J'entends un tétramètre, catalectique, diambe, au pas cadencé. Non, au galop. Délaine la vache. Maintenant, ouvre les yeux. Oui, mais pas tout de suite. Si tout s'est évanoui, si en les rouvrant, je trouverai pour jamais dans le noir un diaphane. Basta, je verrai bien si je peux voir. Regarde maintenant. Tout est demeuré à sa place, hors de toi. Maintenant et à jamais, dans tous les siècles des siècles. Elles ont descendu prudemment les marches du Listerets, Frauenzimmer. Dans le sable, cessait de la grève, déclivent leurs pieds plats, et en dehors, fonçaient avec mollesse. Comme moi, comme Algie, elles viennent à notre puissante mère. Le numéro me balançait lourdement son sac de sage-femme, le riflard de l'autre fourgonnait le sable. Sortis pour la journée de leur quartier, Liberties, Madame Florence McCabe, épouse survivante du feu Patrick McCabe, regret éternel de Brad Street. Une de ses confrères m'a dragué, violant cette vie, tirée du néant. Qu'a-t-elle dans son sac? Une fausse couche à la remorque de son cordon, douillettement matelassé, doigt tout rougi. Les cordons tous, bout à bout en remontant les âges, touronnant le calme de toute chair. C'est pourquoi les moines mystiques. Voulez-vous être tels que les dieux? Contemplez votre nombril. Allô? Ici Kinch. Donnez-moi Edenville. Aleph, Alpha, 001. Épouse et compagne d'Adam Cadman. Eva, lève nue. Elle n'avait pas de nombril. Contemple, ventre sans tache, gros de toutes les grossesses, bouclier de vélin tendu. Non, un morceau de blanc de blé qui demeure auroral, nacré, maintenant et à jamais, dans tous les siècles des siècles, ventre de péché. Dans l'obscurité pécheresse d'un ventre, je fus moi aussi fait, et non engendré. Par eux, l'homme qui a ma voix et mes yeux, et la femme fantôme au souffle de leur de cendre, ils s'étreignirent et se séparèrent, ayant accompli la volonté de l'accoupleur de toute éternité. Il m'a voulu, et maintenant il ne pourra plus jamais vouloir que je n'ai pas été. Une lex eterna demeure à son côté. Est-ce là donc la divine substance dans laquelle père et fils sont consubstantiels? Où est ce pauvre Arius pour argumenter? Guerroyant toute sa vie contre ce magnifiant endiudita tam tam tantialisme. Malchance hérésiarque. Dans un water closet grec, il a rendu son dernier souffle, euthanasie, avec la mitre cabochon et la crosse installée sur son trône, veuve de sa chère veuve, son homophorion roi de retroussé et le postérieur bronneux. Des souffles se poursuivent autour de lui, souffles pinçants, pressants. Elles viennent, les vagues, étalons marins aux blanches crinières, mâchant leur mort sous les radieuses reines des vents, coursiers de Mananahan. Il ne faut pas que j'oublie ces lettres aux journaux. Et après, au chip, midi et demi. À propos, allons-y doucement avec cet argent, comme un grand damné bien sage. Oui, il le faut. Son pas se ralentit. M'y voici. Irai-je ou non, je tente Sarah? Voici voix de mon père consubstantiel. Est-ce que tu as aperçu l'artiste ces temps-ci? Ton frère Steven? Non? Es-tu sûr qu'il n'est pas à Strasbourg Terrace avec cette tante Sally? Il a peut-être bien notre chat à fouetter.
Et puis dis-nous, Steven, combat l'oncle si, l'arme à Dieu, à quoi je suis donc uni, le déchenapant là-haut, dans le grenier, le petit Souleux sur le ruisseau, et son frère, le joueur de cornet à piston, les illustres brigands de la Calabre, et ce big de Walter, mensurant son papa, rien que ça. Monsieur, oui monsieur, non monsieur. Alors Jésus pleura, et je comprends ça, nom d'un Christ. Je tire la sonnette asthmatique et leur maisonnette au volet clos. J'attends. On me prend pour un crocodile, on me guette d'un coin propice. C'est Steven, monsieur. Faites-les entrer. Fais entrer Steven. On tire un verrou et Walter m'accueille. Nous pensions que tu étais quelqu'un d'autre. Au milieu des oreillers et des couvertures de son large lit, tonton Richie étend par-dessus le monticule ses genoux un robuste avant-bras, thorax net. Elle avait sa moitié d'en haut. Salut, beau neveu. Il écarte le pupitre volant sur lequel il établit des relevés de compte pour maître Goff et maître Chaplin-Tandy, et classe des actes de conciliation, des procès-verbaux d'enquête et d'ordre, de duquesse des Coum. Un cadre en chêne fossilisé au-dessus de sa tête chauve. Le requiescat de Wilde. Son bourdon de piper ramène Walter. Vous désirez, monsieur? Du whisky pour Richie et Steven. Dis-le, maman. Où est-elle? Elle baigne ici, monsieur. La petite copine de Papa Oli, sa petite pomme d'amour. Mais non, oncle Richie, appelle-moi Richie. Oh diable de Seltz, ça vous avachit. Whisky. Oncle Richie, je vous assure, assieds-toi dans une pipe ou je te sens par terre. Walter louche vainement vers une chaise absente. Il n'a pas de quoi s'asseoir, monsieur. Tu veux dire qu'il n'a rien pour le poser dessus? Nigo, apporte notre fauteuil Chippendale. Veux-tu une bouchée de n'importe quoi? Pas des sacrés simagrés, si. Une fine tranche de lard, frit avec un rang. Non? Tu es sûr? Allons, tant mieux. Il ne reste plus rien à la maison que des pilules contre des maux de rein. Alerta! Il siffle quelques mesures de l'Alien et Soltita de Ferrando. Le passage le plus grandiose de tout le Péra. Steven, écoute. Il siffle de nouveau d'une façon musicale et nuancée, en aspirant l'air pendant que ses poings battent la grosse caisse ses genoux capitonnés. Ce vent est plus doux. Foyer qui s'effrite, le mien, le sien, tous. Tu disais au fils de famille de Clonghouse que tu avais un oncle juge et un oncle général. Lâche tout ça, Steven. Là n'est pas la beauté. Pas davantage dans la baie somnolente de la bibliothèque March où tu lisais les pâles prophéties de Joachim Abbas. Pour qui ces prophéties? Pour la racaille aux 100 têtes qui gravitent autour du parvis. Un autre haïsseur de l'espèce devait de là se ruer dans les forêts de la folie. Sa crinière écume de lune, ses prunelles étoiles, William, Manazo, tête chevaline, Temple, Buck Mulligan, Fancy Campbell, lame de couteau, Abbas, père doyer furibond, quel outrage me le feu à leur cervelle. Paf! Descende, calve, utenimium de calveris. Une guirlande de cheveux gris autour de sa tête de réprouvé, voyez-le moi qui dégringole péniblement, jusqu'à la dernière marche de l'hôtel, descende. Agrippant un ostensoir, avec des yeux de basilic. En bas, espère de tondu. Au corps de l'hôtel, un cœur au répond menaçant renforce le latin nasillard des ratichons évoluant de leurs hommes corpulents, tensurés, loin et châtrés, gras dans la graisse des rognons du froment. Et peut-être qu'en ce moment même, au premier tournant, un prêtre fait l'élévation de la chose. Et deux rues plus loin, un autre l'arrange d'un ciboire. Et dans une chapelle de la Vierge, un autre s'adjuge l'Eucharistie, à lui tout seul. En bas, en haut, en avant, en arrière, Dan Ockham y a pensé, le docteur invincible. Par les brumes d'un matin anglais, le latin hypostase lui chatouilla la cervelle. Comme il abaissait son hostie et s'agenouillait, il entendit se conjuguer avec sa seconde sonnerie, la première sonnerie dans le transept. Il élève la sienne. Et, se relevant, entendit. Maintenant, je lève la mienne. L'heure de clochette. L'autre s'agenouille, carillonné en diphtongue. Cousin Steven, vous ne serez jamais un saint. Il des saints. Vous étiez terriblement pieux, pas vrai? Vous imploriez la très sainte Vierge pour ne plus avoir le nez rouge. Vous conjuriez le démon dans la Serpentine Avenue pour que la veuve qui marchait devant vous, potelée, se retroussa plus haut sur le pavé mouillé. Oh si, certo. Allez, vendez votre âme pour ça. Des chiffons perturbés épinglés autour d'une mouquère. Allez jusqu'au bout, ne craignez pas de tout dire. Sur l'impérial du Tramhouse, tout seul, qui est-ce qui criait sous la pluie? Des femmes nues, hein? Qu'en dites-vous? Que dites-vous de quoi? Est-ce qu'elles n'ont pas été inventées pour ça? Et quand vous preniez chaque soir 7 livres pour en lire 2 pages, eh oui,
j'étais jeune. Vous faisiez salam alek dans la glace, avançant pour recevoir les applaudissements avec le plus grand sérieux. Physionomie très frappante. Bravo pour le sinistre crétin. Blah, personne ne nous voyait. Ne racontez ça à personne. Et les livres que vous vouliez écrire avec des lettres pour titre, évoluent son F. Oh oui, mais je préfère Q. Oui, mais W est un chef-d'œuvre. C'est vrai, W. Rappelez-vous vos épiphanies sur papier vert de forme ovale. Spéculation insondable, exemplaire à envoyer en cas de mort à toutes les grandes bibliothèques du monde, y compris Alexandrine. Là, quelqu'un devait les lire au bout de quelques milliers d'années. Un Vantara, pipe de la mirandolesque. Oui, comme le nuage de quelqu'un de disparu depuis longtemps, en se sent un avec ce quelqu'un qui, une fois, sous son pied, le sable grenu avait disparu. Ses souliers foulèrent de nouveau un magma humide et grinçant. Coquilles, manches de couteau et crissant gravier. Et tout ce qui vient briser sur les galets innombrables, bois criblés de verre, armada perdue. Des sables imbibés d'eau gluante guettaient ses semelles pour les aspirer, exhalant une haleine d'égout. Il les côtoyait, marchant avec précaution, embourbé à mi-corps dans la pâte plastique du sable. Une bouteille de porteur se tenait au port d'armes. Sentinelle, île de la soif terrible. Des cercles de tonneaux brisés au bord de l'eau. Sur le sable, un dédale de filets sombres, astucieux. Plus loin, des dos de maison avec leurs portes griffonnées à la craie. Et à mes côtes, sur une corde de séchoir, 2 chemises crucifiées. Hengsen, wigwam, de pilotes basanés et de patrons de barque, leurs coquilles. Il fit halte, j'ai dépassé le chemin de chez Tante Sarah. Vais-je n'y pas aller? Il paraît que non. Personne par ici. Il tourna nord-est et traversa le sable le plus ferme dans la direction du pigeonnier. Qui vous a mis dans cette fichue position? C'est le pigeon, Joseph. Patrice, en permission, lapait du lait chaud avec moi au bac Mahon. Fils du canard sauvage, Kevin Egan de Paris. Un oiseau, mon papa. Il lapait le doux lait chaud avec sa jeune langue rose, face grasse de lapin de chou. Lapin, il espère gagner le gros lot. Les femmes, il se documentait sur elles dans le Michelet. Mais il m'envoyer la vie de Jésus par Léo Taxil, les prêtait son ami. C'est tordant, vous savez. Moi, je suis socialiste. Je ne crois pas en l'existence de Dieu. Il ne faut pas le dire à mon père. Il croit, mon père? Oui. Il l'a. Mon chapeau de quartier latin. Nom de Dieu, il faut camper son personnage. Il me faut des gants puces. Vous étiez étudiant, n'est-ce pas? En quoi? Au nom de l'autre diable. PCN, vous savez, physique, chimique et naturel. Vous mangez vos 8 sols de mou en civet, taramite, d'Égypte pleine de viande, coude à coude avec des automédons rôdeurs. Dites seulement de votre ton le plus naturel. Quand j'étais à Paris, boulmiche, j'avais l'habitude de porter sur vous des tickets oblitérés pour établir un alibi si on vous arrêtait à la suite d'un assassinat quelconque. La justice, la nuit du 17 février 1904, le prévenu a été vu par 2 témoins. C'est un autre qui l'a fait, un autre moi. Chapeau, cravate, par-dessus, nez. Lui, c'est moi. Il me semble que vous n'êtes pas embêté là-bas. Fière allure. Comme qui sur le marché? J'oublie. Un exproprié avec le mandat de maman. 8 shillings. La porte du bureau de poste claquée à mon nez par le garçon. Une rage de dents à force de faim. Encore 2 minutes. Regardez l'horloge. Il faut que je... Fermé. Serge salarié. Ah, le bougre. Le mettre en 100 000 miettes. Bam! D'un seul coup de feu. Miettes d'homme, bouton de cuivre, mouchetant les murs partout. Les morceaux claquant, tric-trac, tous en place. Pas de bobo? Oh, pas du tout. La pâte, vous voyez de quoi il retourne, n'est-ce pas? Ça va. Serrons-nous la pince. Ça va, ça va. Vous allez faire des merveilles, hein? Missionnaires en Europe à la suite de l'enflammé Colomban, Fiat et John Scott, juchés au ciel sur leur tabouret de discipline, font déborder leur chope et s'esclavent leur latin. Vous affectez d'estropier l'anglais, tout en traînant votre valise. 6 sous un porteur, le long de la jetée visqueuse de New Haven. Comment? Et quel riche butin vous rapportiez? Le tutu, 5 numéros dépenaillés, de pantalon blanc et culotte rouge, un télégramme bleu, français aussi, curiosité à montrer. Mère mourante, reviens, père. La tante pense que vous avez tué votre mère. C'est pour ça qu'elle ne veut pas. Portant la santé de la tante. Je vous dirai pourquoi de Mulligan. Par elle, tout se fait d'une façon décente. Dans la famille Hannigan.
Ses pieds scandèrent soudain un rythme orgueilleux sur les sillons du sable, le long des blocs du rempart sud. Il est fixé fièrement ses pierres empilées, crâne de mammouth. Lumière d'or sur la mer, sur le sable, sur les blocs. Le soleil est là, et les arbres sveltes, et les maisons au citron.